Welcome to the leading site news. Songron Terang arong ningkan 100 kechok ajaimek katalon pon. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Songron Terang arong ningkan 100 kechok ajaimek Thangthang niphai 6 arni peman pon. Laso ajaimek katalon pon ameiphu Longlias Terang pen kachari pon amei along kongchunbang Anil Hanse pen aluhi pachini pon. Labangso amei along kachetongdun lake Songron Terang arong rong asar Ramesh Terang, ronghang asar pherangke rong mukhiar Jameson Terang lapen Deihori arlok SGB Khorsing Hanse pen chenglok kethe keding atum penang an atum chetongdunsi mei ardi pidun. Labangso amei along kachetongdun lake Songron Terang arong rong asar Ramesh Terang, ronghang asar pherangke rong mukhiar Jameson Terang lapen Deihori arlok SGB Khorsing Hanse pen chenglok penang an kethe keding atum chetongdunsi ardi pidun. Pinpur ponme rong rup pulote mesen pen rong asar do nangji, anlote don mekar ta bat bomji lapen chingthur soiji. Lason thakthaksi Songron Terang arong ke niphai 6 arni ningkan 1925 pensi rong kachokim ponlo. Pu laso ahut rong asar kemancheng ke Karlitang Ram Terang, laso aphi Karlitang Sarthe Terang, Bronson Terang lapen non kechobom ke akehai Ramesh Terang pusi Jameson Terang pen than pon. Duarbagori pen Moses Terang nangkelo abirta, The Leading Site News. Nanglok, lapen ke Karlitang ilitum aphusor Sam Terang, Karlitang Sarthe Terang, Karlitang Bronson Terang, non kedobom je Karlitang ilitum aphan nangkechari nangkechelok abang Bronson Terang, alangli chordolang, nelitum arong apachapi mate payang mong alangli ninglo, ipunu Bronson Terang ahem asor, neli pailo, neli pinilo, ilitum rat apailo, Tangre Ronghangpi, lapen ke non kedobom agaonbura pini la karcho pon a-jubilee along Sar Ramesh Terang, alangli chor Uriam Ingtipi, lapen ke labangso arong aru along rong amukhiar, amukhiarani, lapen ke nelitum pu aphuren la rong along non kedo angbong aklengsi ipunu amen ta pulingkoklo, Rujit Terang, alangli chor Kave Ronghangpi, lapen ke la neli phu atum korte bangphli asomar asomar kedo-an, lapen ke hala phu neli lo angbong akesar nailo, lapu iphu Sarthe angjirpi asopo ake busi non dolang, jihu lothe, lapen ke nelitum arong along bak ke pini phali ha neli phu Singna Terang MDC keman itum ne, Karbi Anglong DC Council second time alangli MDC kemandun abanglo, la alangli somar atum apiso so kedo-an langni.